Kathi Dimro nelitum riso pen, ejang pen, klengdun pen, klengsarpo pen, rong asar pen, rup asar pen, nelitum pen jo, aklim angphar pen, nelitum Kathi Dimro, nelitum lang kaming amang pen non kangthum dam, karni dampo, laso aphan nelitum aphan thangnat kebeng jakong horang kehang ponji aphansi nelitum dak hangpi ponlo. Laso nelitum non pangcheng ponpo. Lalo, lasi la, ini lo la. Amang si basa basu nangdokoklo lasi. Non abangke nelitum la rapdet pen, riso ejang pen, nelitum satu pen nelitum la. So la, kathi aphan, so la aroi ajeng lo. Sel kaleng pen, nelitum ikhum anei damsi, uthak album athe ponpo. Lalo lapen, labangso kaleng pen nelitum ladak aroi ajeng along, Langkuling amang pen ingthum damdet pen nelitum labangso sami sadu mane, sanglongle lukhi do Kathi Dimro nelitum arbung arphe cheponpo, uru phandar pangcho dampo, labangso aphansi nelitum pini ladak nelitum ladak hangpi ponlo, laso angdengsi nelitum asai angdeng pen nelitum pangcheng pon-ikpo. La, basa basung ke, basa basung, apotsi la, dan lasi dan aroi ajeng. Aroi ajeng, dan thok nangkoklo, jir nangkoklo. Thok nangkok, jir nangkoklo. Hako pen aron nangkoksi nelitum. Thok nangkoklo, ardi nangkoklo, ardom nangkoklo, ardi nangkoklo. Ta cheklo. Non angdeng ke non lo. Itum ta yo, dak hangpi ponpo, tur hangpo. Arnisi ako. So ve kathi, che kathi. Songsar pen bangsar pen, songsar icho, bangsar icho, songsar icho, bangsar icho. Aso, ito pirthe mendar kevang lasi. Arnisi. Kinang ser talo. Laso bulong le dung he. Hala dung. Turu, laso bulong dung oi. Hello. Aroi kangsam, aroi recho, ayeng recho, aroi kangsam, ayeng kangsam. De proso arno. Dung oi. Ma? Em kuson ni telang lang yo, ni telang lang yo, telang lang yo. Ada ma, ada ma. Kendo re, chon ko te. Ada la. Jo ani si nang songsar pen jo songsar pen ban. Lasi dini songsar pen lo, ta lo lo. Lasi dini songsar pen lo, nang songsar. Basa nang songsar. Oh. Mudu de tika. Arak ba. To, no. Ave. To, ako, no ni boy. To, sa, lamki lamphong. Saidak, saikum ni. Lukhi kangthum do. Ha? Chiponmi tangte. He, koson ni. Lamki lamphong. Lamki lamphong. Saidak, saikum de. Bas, choklo. Choklo, choklo. De, anke hala. Hala, nang pilo. Vano anke. Ahem yer kali. Kevan ahut hedi, asabu hedi chono jana lo. To, nang, hala. Kevan ahut lapu telong pen vanjir. Lapu van, oh. Lapu lang lang, oh, lapu lang lang. Hala, adim ro le hum. Adim ro hum. Tilong beli lo, tilong, tilong. Borchek. Tilop chek. Tilong mang et apu. Engkala tilop chek. Tilong, tilong, hem pan pili. Nek, pula parvi ko budong parvi ne langtha. Nek, langtha, langtha ko puma, chok ma chok. Are, are se bari bo, are, are se bari bo. Are se bari bo. Chok lo bo. Are se bari. Pu bang idi. Sobe ba. Dui tin aphrang oi. Damo, damo, saro, chalo. Hey, yo, yo, si, pi yim tim, pu yim tim, pi yim tim, kethe pu yim tim, kethe pi yim tim, kangsam pu yim tim, kangsam. Hey, si le thok pu di nangjir pu di netum ta yo havar si hapa si, si mujai si khei si mai si. Asi yo nangthok pu di, yir pu di, karlo pu di, akhru nangdeng, chingdo nangdeng. Sakhi nangdeng mesen, hui nangdeng mesen, hormai nangdeng mesen, horhai nangdeng mesen, mulu nangdeng mesen, bosar nangdeng mesen, nangthok pu di, yir pu di, karlo pu di. Ho. Thok pu di, yir pu di, karlo pu di, akhru nangdeng, chingdo nangdeng. Sakhi nangdeng mesen, hui nangdeng mesen, hormai nangdeng mesen, horhai nangdeng mesen, mulu nangdeng mesen, bosar nangdeng mesen, nangthok pu di, yir pu di, karlo pu di. Ho. Netum la, uya isi lam so asai, ade kaki bai kaki bai kaki, ade si ko jengkro, kurusan jengkro, isi, isi. Karbi atum sok kevai, nangtum pen sok. Angdeng. Ada lang kikap along ibu. Lang kikap along mata. Lang utut hode nangphan ke hoda hoda. Nana kai. Jasemet ilitum Karbi atum, Karbi Anglong along. Kating ne rang rang mate, uve kini atum, kethek palongle. Hako hake mantung pen, sok mantung pen, mate pini, amar do tame tame, apini pensi sok mantungji, lapensi, ha inglong ri pen, ardu aphan, kira pen, lapuson riso ejang atum, klengdun pen sakto atumsi, klengpon ikji. Sini lo pat han thuli aphan. Rang rang jeng aphan, dan dikiti dengan. Banglo de, banglo. Banglo de, nangphan ke. Banglo de, banglo. Bang problem lo na. Ning me achakan aron ta dolang Karbi na dolang thare nang ijom. Kintai jorlang nangle non. Ei sarju de dalam rong, han mi han noi ke aron. Sok roi kekat, kethek longle, aje ding iklo, mane ting ne rang rang. kadokave kimi atum aphan kethan pachini pathek aphansi pini ning chibidun po mate angdeng anghoi langdun pamelo pusi ning thepadunlo. Thamong, sap, sap. Sap, sap, kali, tenang, kong, kong. Hala ba pleng mo hong no dak po. Pon. Nangri mana pelo thabe na. Sap, sap, yang, chom, chom, chom. Mo ting. Hala dak bang pleng. Hala jang enai man mentungan. Riso ejang atum, angdi pen, angdon pen, arul pen, acham pen, cheng, muri, tongsi pen. Sok pen, angdi angdon pen, roi bolo, mate armu ardi, nanglo pen. Pini ajakan aron, ajakan kanrawan. Pini nelitum Singhason Havar Amei ahin pen chepatirpi ponsi nelitum pini ilitum akhei along, mate ilitum akhei festival lo, ilitum arong aje pule pudamdet ta henone, athe ilitum sok roi kekan pu abangke non ilitum le nangklem lapu kali, ilitum phisar phusar adin pisi nangklem. Lasi kedamtang tirpi amei pen nangpenkhar ateng pulote nelitum tarik 13 si klem nangpo, lasi nelitum asap kasak dokok amatsi nelitum pini ansi nangklem un ronglo. Lasi laso bangso along nelitum nangcherap chetodun labangke ilitum chinghon nei EM sir akhei Amarsing Tisso alangli ahin pensi nelitum kerap longlo, lasi pini labangso amei sitame nelitum pachun pon longlo. Cholo. Hacha kan bang ilitum angdeng ebi bangpe. Ilitum akhei festival. Along da Rongnogor Ingti along laso kepathu aklam along pini nelitum keklem pon la Singhason constituency pen zonal committee atum kedeng pon neliphansi kurusar nanghok ponlo, lasi neli se arkli ponlo, to dak kecheng pen aroi langroi along hala Langkuleng amang along isi ho songsar pen, songsar aso, bangsar aso, ve kathi, che kathi, songsar pen vangdet aphi aroi ajeng along pirthe mendar vangji pulo, seta vang un-edetlo, hadak isi hi arnam atum abang kekhang ajoine alangli abang la ve kathi che kathi abangke aroi ajeng alongsi chiri angsong chephang angsongsi basat basung do nangkoklo. Lasi laso aphi puthot nelitum ningduk ninglaksi laso ningduk ongsi puthot nelitum la riso ejang aduk ave klengdun klengsarpo pen pini nelitum ha aroi akengri ser telong rup telong pen nelitum kangthum karne dam. Lalo, la kangthum dam karne dam ahut nelitum aroi ajeng aphan, ser talo rup talo aphan nelitum hadak vo ichor pi damsi arkli phiyut tekangsi puthot nelitum riso ejang klengdun klengsarpo atum pen kekur kehang dak jimtim along an vanlo. Lasi la jimtim along an nanglerok aphi puthot riso ejang atum abang ningkan asek keklem kedam, teran tiri keklem, laso kenong kesim, nongtang-et simtang-et, laso aphi kesitang kepamtang aphi puthot arbung arphe maro kengri maram akengri ingkrung tong kethap damji pu laso kachesik lasi nelitum aphan jo sar muchot lar muchot de kethe do keding do moja bikhoi sorkari sorkar man atum aphan rong asar rup asar atum aphan nangpangrumsi nelitum puthot Hemphu Mukrang Pira Singja lapen Durmi ahi-i la nelitum adan adi athok ajir pidunsi mesen me-et pen vomut vokan kadokave ta Chinthong Ronghang kethe keding thekphrong pen vomut vokan ta par-ethailo. Lasi puthot laso det aphi nelitum dak aro jimtim along, je sokbui along pen pangcheng ponsi, sokbui along vopi jonpi ponsi, bang rong abasapi atum sok vuk pangchenglo lapen nelitum hala jimtim aduari vopi jon lapen dampro lapen inglong arlok langroi langjeng do-an aphan nelitum adan adi athok ajir pame ponsi nelitum puthot riso ejang klengdun klengsarpo pen kibu karbak ponsi puthot ho maro maram akeng